Grennamzer, ur prantad a-dost 1000 bloaz n'anavezer ket kement-se. Tara eo va anv ha sot on gant ar Grennamzer. Kemer a ran perzh 'ba strollajoù adbeverien an istor, da lâret eo e klaskomp ober pep tra giz gwechall-gozh, en em wiskañ, debriñ, krouiñ traoù artizanel pe c'hoazh en em gannañ evel-just. E Melran emañ an hirio hag a-dreñv din e c'heller klevout sonerezh deus ar Grennamzer, un ton a anavezer marteze, gwerz Kolan a vez kavet roudoù anezhi adalek an trizekvet kantved. Deus an delenn e oa dija ha deus ar fleüt ivez. Kozh-Noe er binvioù-se, fleütoù zo bet adkavet er ragistor hag erruet eo an delenn tro-dro 3500 kent Jezuz-Krist. Er pevarzekvet kantved emaomp aze, un oadvezh aour eo ar Grennamzer evit ar sonerezh en Europa, awenet gant broioù ar Reter-Kreiz. Gwelet e vez mat war telenn Mikael engravadurioù brav, se zo ur benveg a gouste ker-ru d'ober, poellek eo neuze, seniñ ganti dirak tud pinvidik. Er Grennamzer e veze kavet ur bern binvioù-seniñ, lod anezho ne gaver ket ken hiziv, evel Kroz Virginie ho poa gwelet 'barzh ar c'houlzad kentañ warlene. Ur benveg deus Kembre hag Iwerzhon eo ar c'hroz. Ur seurt lourenn e oa gant ur warig, met ur bern binvioù all a oa, taboulinoù, fleütoù iskis, lutoù, ur seurt gitar, psalterionoù pe c'hoazh binioù bras. Hag evel-just, ar viel rodek, houmañ a zo deus an daouzekvet kantved, a gred e veze chifoni anezhi. Sonerien a-vicher e oa, anvet troubadoured pe trouvered e norzh Frañs. Hag adkavet hon eus un 30 ton bennak bet skrivet gant merc'hed d'ar poent-se. A-viskoazh ez eus bet kanet gant an dud evit lakaat ar gomz war traoùigoù ar vuhez, mojennoù, istorioù karantez pe tonioù trist, ha me oar. O grwyn balawed ban fraith, Chwed, chwed, chwed o gaeth gochanon gohenyn saith gaeth. Ha kanañ a rae an dud ivez 'pad beliadegoù, evel amañ, 'barzh unan deus tiez kêriadenn ar bloavezh mil e Melran. Chwed, chwed, chwed o gaeth gochanon gochenyn chwech gaeth. Paes dinogad fraith, fraith, O grwyn balawed ban fraith, Chwed, chwed, chwed o gaeth gochanon gohenyn pum gaeth. Bon neuze Mirzin, lâr din, petra 'peus kanet just bremañ din? Deomp. Doc'h, setu ur ganenn anvet Paistinogad eo, kanet e krenngembraeg. N'eus un, enfin krenngembraeg, etre, etre hengembraeg ha krenngembraeg, n'eus un tro-dro d'un degvet kantved eo bet adkavet a-bar ur, ur un dornskrid. Ur ganenn ur luchell eo, a vez luchellat ur babig-eu. Ha petra vez kontet 'barzh an istor, Neuze 'barzh ar ganaouenn? Pais Dinogad zo penaos chemizenn Dinogad, Dinogad zo anv ur paotr, un den ivez de, de, de chaseal. Ha chaseal a ra ur loened-sen hag ur loened-sen hag ur loened-sen a vez roet penaos listennañ tout ur loened a veze, a veze chaseet gantañ. Ah ya. Sur war oui, une histoire avait la rod tad a zo de chaseal ha hui zo vonet de gouchet quoi. Tonioù all a oa ivez evit ar, ar bobl. Ya. Ha pegoulz e vezent kanet? Neuze luchelet e veze ur vuhez, ha pas just ur vugale, mais ur vuhez a-berr e veze luchet get get kanaouennoù. Neuzen kan a labourat, aveit lusk an ur labour, aveit me vo un holl ar memes lusk, kan a deveze aveit penaos tout ur labourioù veze hir, pe poanius, pe un daou. Neuzen kan a beneu aveit penaos hadain, kan a beneu aveit gounit, kan a beneu aveit kanain un diliad. No vetur radio da marison per podcast neuzen ben kan a veze get an holl quoi. A beliadegou a veze ivez, penaos e tremene ar beliadegou mose, penaos e veze kanet gant an dud. Neuzen i penchetan e oe kroget ar beliadegou aveit penaos tout ur labourioù veze groet get an holl. Setu el filain de skouer, veze groet get an holl. Giz gret. Ya, setu. A filain veze un dra, hale un holl gobir, memes me bet teual war un de, pe me ve de noz el travelsen, ne cheu da war a houlaou a vet obir treur ral, hag e halot filain, el son, me pad ur yadog, eve a fer filain pad ur yadog e kaout diliat, setu veze bodet tout un dud a bar ur sal, ave gobir ur labour torpen, assemble. A neuzen gant an drasen e bet kroget de gontañ istoerioù, dre vras veze kontet ur bochad istoerioù, hag ar bibl hag petra ral. E veze kanet ur bochad de be, a setu penaos e bet ganet ur beiadegeu. Evit a sell deus ar relijionier e veze a-bouez kenañ kana, tonnoù liturgiek a veze graet deus ar c'hanaouennoù-se, pedennoù kanet dre vras. Lodennoù deus ar Bibl e latin a veze kanet. Er c'hwec'hvet kantved en doa dastumet a bode d'ar pab Gregor kentañ ur bern tonioù relijiel evit kaout un oberenn unvan a skign anezhi en Europa a-bezh. Kanaouennoù gregorian a zo bet graet d'ar c'houto neuze. Er Grennamzer e krogie tud an iliz da implijout ar c'han liesvouezhiek gant uhelderioù ha mouezhioù disheñvel. Demat Kentigwern? Mara? Ya, rezo ur manac'h deus an dekvet kantved neuze, hag a-bouez veze kana d'ar poent-se. Ya, ar kanaouennoù zo pouezus kenañ e keñver ar relijion, rak se zo an doare gwellañ evit pediñ. Da skouer e vez lâret meur a wech ur pedenn zo mat, lâret, met pa vez kanet e zo evel daou pedenn en ur wech. Neuze ret eo kanañ kreñvoc'h, kreñv-tre, rak pa vez kreñv eo kreñv ar feiz. Hag ya, an holl devezh a zo rannet gant ar pedennoù. Neuze, da skouer bar an abati, pe tro-dro an abati, e zo atav kanaouennoù, tro-dro al lec'h, e d'ar beure, da kriz-de, bevech e vez klevet kanaouennoù. Penaos e oueze an dud penaos kana, peseurt uhelder, penaos e ouezent an dra-se? Pa vez klevet meur a wech, da skouer ar manac'h, pa tremen un den da bezañ ur manac'h, e memes amzer e vez klevet tamm pe damm devezhioù goude devezhioù ar kanaouennoù hag ez eo desket e-giz-se. Mais ar pezh a zo, tremen a ra kanaouennoù nevez pe cheñchamant zo bet dibabet gant an iliz, gant Rome. Hag neuze ba ret e kas ar kanaouennoù-se pe an traoù nevez-se d'an abati, d'an ilizioù e pep lec'h e bro katolik. Neuze krog a ra da skrivañ un tamm ar sonerezh. Da gentañ tout ne oa ket evel hirio gant notennoù brav, linennoù hag all. Skrivet eo muioc'h tro-dro an tekst a-us pe dindan ar skridur a zo lakaet pikoù pe seurt virgulenn evit diskouez pegen uhel pe izel eo an ton. Pa vez gwelet hirio an dra-se, zo me re vihan, enfin n'eus ket a-walc'h a traoù evit kompren. Met ben a fin, ret eo derc'hel soñj eo just evit kanañ. Tamm ha tamm e bet resisaet ar skritur-mañ evit dont da vezañ ar solfadurezh a anavezer hiziv an deiz. E all'entrata del piacere comenzar, che di per irritar, che on est les vaillants blas la regine avrius. Et à la vie, jalouse, las dos, se bailar entre nos, entre nos.